Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Michael Jackson nisqata imarayku huk suscriptor Facebookman mañarimun kay takiy runata. Suscriptorpa sutin Carlos Adrián, payrayku qhawarikusun huk takiy kay takiy runamanta, chantapis ñawiripusaykichis huk yachayta kay takiy runamanta qankuna riqsinaykichispaq, ichapis riqsinkichis, ichapis mana. Chayman hina kay ñawirispataj kay yachayta hap'ikunkichis umaykichispi yachanaykichispaq. Hinallatataj apachimunani huk hatun napaykunata, huk hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaskiy apachimuwanku, paykuna kanku. Tomás Enríquez, Charles Clip, Claudia Guzmán, Pedro González, Iván Jimena Moya, Ricardo Hernández. Allinchamusqas paykuna kachunku kay kanalman, chantapis mañariman qhawarinankuta kay canal chay chhika videos karishan tukuy laya generospi qhawarikunankupaj uyarikunankupaj. Hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus uyarikuy qhawarikuy munanku chayman hina noqa apamunaypaj qhawarikunanchis. Kunan parlarisa Castilla Gallupi. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al cantante Michael Jackson a petición de un suscriptor de Facebook. Él es Carlos Adrián. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de Michael Jackson. Así también se los voy a leer un poco de su biografía que he encontrado en la página eswikipedia.org. Así también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Tomás Enríquez, Charles Clip, Claudia Guzmán, Pedro González, Iván Jimena Moya, Ricardo Hernández. Que sean bienvenidos al canal, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, igual en su diversidad de géneros musicales. Como también ellos pueden sugerir sus canciones preferidas de sus artistas preferidas para seguir apoyando a los artistas. También decir, si los artistas que ustedes me recomiendan me dejan subir sus vídeos y no me bloquean, con mucho gusto iremos reaccionando sus vídeos. Pero si, no, si me bloquean, como ustedes me han dicho que son sus asesores, sus qué sé yo, sus representantes o la discográfica o qué sé yo, los que bloquean, ya ahí ya no puedo hacer nada. Pero empecemos a leer la biografía para conocer un poco más de Michael Jackson, si ustedes conocen bien y si no, pues aquí nos enteramos un poquito y ya luego nos vamos a ir al vídeo. Michael Joseph Jackson, Gary, Indiana, 29 de agosto de 1958, Los Ángeles, 25 de junio de 1909. Fue un cantante, compositor, productor, bailarín estadounidense, apodado como el Rey del Pop. Sus contribuciones y reconocimiento en la historia de la música y el baile durante más de 4 décadas, así como su publicitada vida personal, lo convirtieron en una figura internacional en la cultura popular. Su música incluye una amplia acepción de géneros como el pop, rhythm and blues, soul y funk, rock, disco y dance, y es reconocido como el artista musical más exitoso de todos los tiempos por los Guinness World Records. Comenzó su carrera artística a mediados de los años 1960 en la agrupación musical The Jackson, en la cual publicó junto con algunos de sus hermanos 10 álbumes hasta 1975. En 1971 inicia su carrera como solista, aunque siguió perteneciendo al grupo a principios de la década de los 80, ¿no? Jackson se convirtió en una figura dominante en la música popular. Sus videos musicales, entre los que se destacan Beat It, Billie Jean, Thriller, de su álbum de 1982 Thriller, son acreditados como una ruptura de las barreras raciales y transformación del medio en una forma de arte y herramienta promocional. La popularidad de estos ayudó a llevar a la cadena televisiva en MTV y a la fama. Bueno, ustedes si quieren profundizar esta biografía, se van ya a Wikipedia, ahí tienen, o también solamente ponen un Michael Jackson en un Google y les va a salir cantidad de información. Ahora sí nos vamos al video. El video titula Canción de la Tierra, Earth Song, Michael Jackson, subtitulada en español. Canción de la Tierra en quechua sería Pachapaj Taki. Eso es lo que vamos a escuchar y ver, y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, y yo les voy a comentar, salvo que no, porque esta canción es una de mis preferidas de la música de Jackson. Pero ya veremos qué es lo que pasa, ¿no? Noqa nini llaqtamasis, kay taki uyarisankichis, pachapaj takin, chayta uyarikusun. Chantapis noqa nini, ichapis waqarisaj imarayku kay taki ancha yachayniyuq, ancha llakillataq, chayman hina noqa uj pachapi uyararqani, unayña chayman hina waqarirqani askhata, kunan ichapis mana, ichapis ari waqarisaj, ma yachanichu. Chayman hina imatachus qankuna yachankichis, chayman hina qillqarimunchis tukuy yachasqaykichista kay taki runamanta, ¿eh? Kunan qallarina qhawariyta. Solo espero que no me bloqueen el vídeo. My home, my place, a capricious anomaly. Escuchen bien. Planeta, la Tierra, mi casa, es lo que siempre digo a todos, es nuestra casa. Uf. Ya, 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 ya me estoy emocionando, mejor me callo y vayan leyendo, que yo no quiero leer porque si no ya voy a empezar a llorar. Empecemos. Noqa nini llaqtamas, qankuna ñawirichis, noqa ñawirichis chayqa waqasaqchu imacha mana hark'arikuy munani, kunan qallarina. In the sea of space, planet Earth, are you just floating by a cloud of dust? Do you care? Yes. Have you a part in the Yes. deepest emotions of my own heart? Ari, ari. Tender Sí, sí. with breezes, caressing and whole, alive with music, haunting my soul. Hechizada en mi alma, layqasqa aqhayuykama nin, ¿eh? Ay, chay hina misk'i, chay qillqasqan. Chanta t'ukurispataq, llaki yaykuwanchis sunqu ukhuman. Noqa hina sintikuni kay ukhuypi, ichapis qankuna mana. Planeta Tierra suave y azul. Planet Earth, gentle and blue, with all my heart, I love you. What Te amo. Kuyakuyki. What about rain? What about all the things that you said we were to gain? What about killing fears? Is there a time? What about all the things that you said was yours and mine? Did you ever stop to notice all the blood we shed before? Did you ever stop to notice this crying earth, this weeping shore? Uf. No, no, no. No sé si voy a aguantar. Ya mi corazoncito, buc, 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 buc. Uf. Es una canción que la primera vez que lo escuché lloré a mares sin entender el inglés, solamente con las imágenes del vídeo. Y al mismo tiempo, semanas antes, vi la película Historia sin fin. Toda esa imagen se me venía. Yo no sé por qué se me venía eso, pero llegado el momento cuando se llega a entender un poco del inglés, con toda la tecnología ahora que hemos tenido en el momento, empiezas a traducir y entender, y uno comprende que la canción, que la música no tiene fronteras, simplemente llega y te transmite todo ese poder, ese dolor que se siente con esta canción. No sé si a ustedes les pasa lo mismo, pero saben que yo Soy como una activista que defiendo todo ser vivo y en consecuencia nuestro planeta es nuestra casa y siempre estoy hablando de eso, de que tenemos que proteger, cuidar y esta canción es lo máximo para mí. No sé si para ustedes significa lo mismo, pero a mí no me importa quién lo canta o de qué país es. Lo que me importa es el contenido que tiene, lo que nos enseña. Eso es lo que me importa. Y al fin y al cabo, este hombre nos ha dejado pues canciones ¡guau!, para llorar, para alegrarnos y para bailar. Noqa nini llaqta masis kay taki ancha ancha yachayniyuq. Imarayku tapuriwanchis imaynatachus khuyakunanchis, munakunanchis tiyan kay pachata. Qankuna ñawiriychis imatachus takimusan chayta. Noqa unay uyarirqani, niyapis chunka pisqayuq kasaqtiy, suqtayuq sina kasaqtiy uyarirqani kay takiyta. Mana noqa kay runa simi inglesta yachaqchu kani, ni kunanpis yachanichu sumaqta, uchikta yachani. Chayman hina noqa uyarikuspa qhawaspa video waqariq kani, imarayku nini kay hina hallp'a tukukusan nispa. Chayman uj semana ñawpaqpi qhawarirqani chay película karqa. Historia sin fin nin, uj yachay matukukuq nin, chay qhawarirqani. Chayqa umayman hamuwaq, chaywan waqarikuq kani sunqu nanayta. Kunan hark'arikusani niyapis waqariy munasani imarayku nanawan imaynatachus kay pachata nanachinchis, imaynatachus unquchinchis, chay nanawan. Noqa nini maychikachus kanman qullqay tukuy ima ruwayman kay hallp'a kananpaq sumaq tukuy runa masinchis tiyakunapaq. Ichapis kapuwanman kusacha kanman, imarayku noqa munani uj hallp'ata maypichus kawsakunapaq tukuy sumaq kawsay apanapaq ñawpaqman. Ñapis waqasaniña, qhawarina. I used to dream, I used to glance beyond the stars. Now I don't know where we are, although I know we're drifting far. What about yesterday? What about the sea? And the stars falling down. I can't even see. What about everything? I ain't even knew. What about nature's work? Is our finished through? What about the Holy Land? Uf, qué canción tan poderosa. ¿Sabes? Tanta investigación que yo hago con respecto al cambio climático, pues hace 30, 40 años ya sabían los científicos qué es lo que estaba pasando con el cambio climático y desde entonces muchos de los artistas ya eran conscientes como Michael Jackson. Y es por eso que sacó esta canción, para preguntarnos qué hay de la Tierra Santa, qué hay de eso, qué va a ser, qué va a ser de nosotros, de los animales, de todos los seres vivos que conserva la Madre Tierra. Tanta es la ambición que la hemos destruido. Y ese dinero con lo que hemos obtenido ni siquiera no nos va a servir para salvarla si vamos a seguir haciendo lo mismo. No vamos a comer el dinero porque no va a haber nada para sembrar. Me duele mucho. Noqa nini llaqta masis. Nin imataq kanqa kay hallp'amanta, kay pachamamanta. Imataq kanqa nin. Chayta tapurikunaykichis tiyan. Kay takiy noqa yachani imaynatachus Pay takimorqa chaypacha yacharqaña imachus kay cambio climático kashan, waj jinaman tukusan jallp'anchis. Pay yacharqaña imarayku unayña científicos nerqa jallp'anchista onqochisanchis, qolqerayku wañuchisanchis, ni pi kasukojchu kaj. Kay takiy chayraykus kay jallp'aman takimun, imaynatachus pay munakorqa, ichapis imaynatachus noqa jina munakuni kay Pachamamata. Chayraykus parlamuykichis qankuna t'ukurinaykichispaj. Wañuchisanchis kawsayninchista, noqanchis mani pipis, imarayku wasinchista q'alata wañuchisanchis, p'ampaman tukuchisanchis, jallp'a ch'akikonqa, ni mikhunapis ni ujuyanapis yaku kanqachu, ni pi kawsanqachu. Maqanakusun, mana mikhuna kajtin maqanakusun, wayk'anakusun. Chaytachu munankichis? Rijch'arinaykichis tiyan, manaña qhepakunaykichischu tiyan. Noqa waqarikuni imarayku sonqoy nanawan kay jina jallp'ata wañusqanmanta. Qhawarina, manaña parlaytapis atinanichu. Oh, lo máximo esta canción. Es para mí una canción como un himno que se lo ha hecho a la Madre Tierra. ¿Qué hay de nosotros? ¿Qué estamos haciendo? Eliminemos creencias que nos van separando. Eliminemos tanto odio, tanto racismo, tanto clasismo, tanto de todo que nos hemos ido inventando por creernos superior a los demás. El ego y el querer dominar, el hambre de poder. Llegará un momento ese hambre de poder que no va a poder con el hambre realmente de no poder qué comer. No lo sé. Solamente espero que no llegue ahí. Solamente espero que la gente reaccione. Solamente espero porque me da pena por mis hijas, por la generación que estoy dejando y por su generación. Yo ya no voy a ver porque ya soy mayor. Pero lamentablemente, según la ONU, para los años 50, los países afectados serán parte de Sudamérica, entre Perú, Chile y Argentina, países donde no habrá casi ni para beber ni para comer. Evidentemente que algunos países de Sudamérica estarán afectados, pero no tanto como los países costeros, tanto México, todo Norteamérica, parte de Europa, Asia y algunas partes igual, pero la sequía, tanto la hambruna va a hacer que la gente si pelee, si es que no hacen nada desde hoy en día. Por eso les he dicho anteriormente que el oro blanco va a ser el agua, el oro verde va a ser la comida. Ya no va a ser ni el oro, ni no. No van a comer oro, no van a comer dinero. Por mucho que tengan dinero, si no hay comida, no van a comer dinero. Es difícil de hacer quizás entender lo que quiero decirles, pero Lo hago con todo corazón para que ustedes piensen. Y es evidente también que la gente de Sudamérica no se despojen de sus tierras por venir a estos lados. Ya no, cuiden, es su mejor y su mayor tesoro, se puede decir, porque eso les dará de comer en el futuro. Noqa nini llaqtamasis. Imata niyman kay hinataña tukuy ima nimuykichis qankuna rikch'arinaykichispaq, qankuna llank'anaykichispaq, kay sumaq kawsay kananpaq kay pachapi. Imata ruwasanchis qullqarayku tukuy ima. Noqa sapa kuti mask'ani yachayta kay internet UNESCOman yaykuni. Chayman hina nin kaymanta 300 watas qhipaman ma mikhuna kanqachu, ch'aki kanqa kay lado Europa, Asia, Norteamérica, Sudamérica lados kay Perú, Chile, Argentina, chay ladospi astawan kanqa llaki, manachus nima ruwasun chayqa ch'akiyanqa, manataq mikhuna kanqachu. Chayman hina runaqa suwaman tukunqa, imarayku ma kaqtin suwanakunqanku, maqanakunqanku, wayk'anakunqanku, tukuy ima ruwanqanku. Chaytachu qankuna munankichis? Mana, kunanman llank'aychis hallp'aykichispi, amaña nimatapis churaychischu kay químicosta. Imaynachus ñawpa tarpukuq kikin tarpukuychis. Yakutapis kunan paramuqtin jusk'usta hina ruwaychis chayman tantakunapaq, ch'aki kaqtin chayman uqharinaykichispaq, uqyakunaykichispaq yakuta. Chayta tukuy suyuspis ruwanaykichis tiyan, si mana ruwankichis chayqa ma kusachu. Rikch'arinaykichis tiyan, imarayku wakin suyusman kay suyu Sudamericaman hamurishanku rantiriq hallp'anchista, qankunataq ranqharisankichis. Ay, kay Europa ladoman risaq, kay Europa ladopi kaqtin unquy mayman rinkichis, chayta t'ukurinaykichis tiyan, kutirinkichis wasiykichispi, hallp'aykichis kaqtinni tarpurkichis, ma kaqtinni imamanta mikhunkichis, t'ukuychis ama imatapis ma t'ukuspas wanallachu. Noqa chayta nimusaykichis imarayku mana noqa ichapis wañusaqña, wawasniy kanqa, wawasnin kanqa, chay llakipi kanqa. Chayraykus parlamuykichis tukuyman qankuna t'ukurinaykichispaq, kunan qhawarinallapuni. Si se han dado cuenta ahí, todas las cosas que afecta al planeta, todas las cosas que se hace que afecta al planeta, lo va enseñando en el video. No tenemos que ser videntes para decir qué realmente va a pasar. No sabemos lo que está haciendo que enferme nuestro planeta Tierra. Noqa nini llaqtamas kay videopi rikuchimunku tukuy imachus kay Pachamama unquchin, chay tukuy ima rikuchimun. Chayman hina qankuna ninkichisman, ichapis mana, qankuna yachankichisña imaynachus. Amaña kay umaykichispi phuyupis kanman hina mana ninkichismanchu, ma hinachu nispa, mana. Kay umaykichispi kay yachay hap'ikuychis. Yuyarikunkichis noqa nisqayki, noqa nimusqaymanta, si qankuna mana ima ruwankichis chay. Uyarina kunan. ¡Qué voz! Tenía que tener una cabeza brillante para hacer esta canción. Para hacerme sentir y hacerme llorar como me hace llorar cada vez que escucho esta canción es... Yo, como les he dicho, yo no tengo fronteras para admirar a artistas, ni tengo fronteras para querer a la gente de este planeta, porque somos uno. No tengo ningún odio. Simplemente disfruto y aprendo de lo que me enseñan. Quizás por eso siento tanto y siento impotencia por no poder hacer nada por los demás, por los que más necesitan en este mundo, niños, ancianos, mamás. Hay de todo, pero ¿qué le puedo hacer? Y les expreso lo que siento. No gani ni llaqta más, imatani iman kay takiy runamanta. Mano gani ni mayqen takiy runachej nikunichu nitaq ninichu. Ay, kaytapuni munani, mana. Noqapaq tukuy kikin, imarayku runalla kanchis. Imaynatachus kay takiy runata takimun, sapa kuti uyarikitiy sonqoyta phutichiwan, llakichiwan, imarayku hatun yachayta pay takimun. Chayman hina noqanchis yachaqananchis tiyan. Imatachus ruwasanchis kay hallp'apaq, chayman hinataq kawsakunapaq. Ni kay umaypi ni chejnikuy ni ima kanchu waj runapaq. Imarayku noqa munani sumaq kawsakananta tukuypaq, mana noqallapaqchu. Kay pachaqa wasinchis, ujlla, ma iskaychu. Ichapis ninkichis noqa Sudamericapi tiyakuni chay waj, mana. Kay pachapi tukuy kawsasanchis. Wakinkuna wajina t'ukunku, kallpayuq kay munankurayku chaykunalla, qullqiyuq kay munanku chaykunalla. Machanta wajinachu. Tukuchina qhawayta, ya. I love you. I love you. Te amo. Munakuyki. Khuyakuyki. En quechua. Como siempre, gente, voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes vayan a ver ese canal. Ya depende de ustedes si se quieren suscribir. Lo único que estoy rogando es que no me bloquee. Uah, es lo único. No ganini llaqtamasis kay link saqesaq kay canalmanta maypichus kay video qhawaqsanchis qankuna rinaykichispaq uyarikamunaykichispaq kay videota. Chayman hina suscribikuy munankichis chay qankunamanta. Pi chantapis nini ichapis bloqueamunqanku kay videota chayllata munani mana kananta, Kay kamalla waj video kama llaqtamasis allipacha.